Шыв илнипе шар курнӑ Амур облаҫӗ чӑвашсенчен пулӑшу ыйтса пирӗн республикӑна ҫырупа тухнӑ. Олег Кожемяка кӗпернатор Михаил Игнатьев Игнатьева ыркӑмӑллӑх акци йӗркелеме ыйтнӑ. Ҫак пысӑк инкеке Амур облаҫӗнчи 30-а яхӑн ял-хула лекнӗ. Шыв шайӗ хӑпарнӑран тата тепӗр 40 тӑрӑха вара пырса кӗме те май ҫук иккен. Пурӑнмалли 2300 ҫурт пӗтӗмпех шыв айне пулнӑ. 320 ҫухрӑм ҫул-йӗре шыв юхтарса кайнӑ. Каҫса ҫӳремелли 29 кӗпер ишӗлнӗ. Инкек хӑйпе пӗрлех шутлаттаракан нумай хуйхӑ илсе килнӗ. Амур облаҫӗнче пурӑнакансен хӗле кӗриччен татса памалли ыйту пайтах-ха. 400 000 гектар ҫӗр ҫинче ӳсекен нумай пӗрчӗллӗ тӗш тырӑ, улма-ҫырла шыв айне пулнӑ. Федераци шайӗнче те Амур облаҫӗ чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва лекнӗ регион тесе йышӑннӑ. Шар курнисен шучӗ 4000 ытла. Вӗсене хӑрушӑ вырӑнтан куҫармалла. Хальлӗхе ҫанталӑкӗ те ниепле те йӗркене кӗреймен-ха. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫӑвать, ҫавӑнпа шыв хӑпарма чарӑнмасть. Амур тӑрӑхӗнчи инкекре шар курнисене Чӑваш Енре пурӑнакансем май килнӗ таран пулӑшу кӳме пултараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ятарласа укҫа-тенкӗ куҫарма счет уҫнӑ. Ӑна эсир телеэкран ҫинче курма пултаратӑр. Укҫа куҫарнӑ чухне 2013-мӗш ҫулта Амур облаҫӗнчи инкеке лекнисене пулӑшма тесе палӑртмашкӑн манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Андреев.